أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан дуьхьа вай бусулба ваша Рамзан Сайдел дагалаьцна, Деле цунна гечдар доьхуш, къинхетам бар доьхуш. Массо а къа долчу хӀуманех Деле хьалхавитар доьхуш, иштта хьадаьхкина кху хӀусамехь, кху мажлисехь, иштта вахавеллачохь. Ла илаха иллаллах бохуш, Делан деза цӀе йохуш, хьалагӀаьттина цул тӀаьхьа долийна зикр, Ӏалаллах, Ӏулуллах аьлла, дог тоьхна, дог дохар. Ва вовше бӀаьрхьош, ваьш хьегна болу болх Делан элчанна Мухьаммад-пайхамарна дан йолу. Вешан устазан Киши Хайрат Мубарик хьажийна а дан йолу. Делан элчанна, хьажийна а юкъа дуьнен чу базар бан меттара цӀеначу бусулба баккхийчу шайхашна, овлияшна, устазашна бели вай. Иштта кхара къобалйина волчу Ӏовдийна а бели вай. Иштта цул тӀаьхьа Делан элчанна, устазийн карахь я дуьне дитина эхарте дӀаваханчу Рамзан сина, дегӀана совгӀат дина мел бели вай. Иштта Рамзан мулк да а волуш, хӀокху тӀем тӀе дӀакхелхина Сайдехан, Шайман, Харон, иштта кхидӀа болчарна, хӀокхеран эхарт охӀланчунна а бели вай. Хан бала кхачо а лур долчу метте Дела да цига а мел бели вай. Цул тӀаьхьа вешан дайшна, дадошна, йижарна, вежарна, вешан кегийчарна, баккхийчарна, вешан юьртара бусулба кешнийн охӀланна а мел бели вай. Сибиран махкахь тӀехь мел болу сагӀа дала доӀа дан стаг воцуш, бух бисина хилла болу бусулба йиш-веший Дела да цигахь а мел бели вай. Цул тӀаьхьа Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, динца инкарло йоцуш, дӀакхелхина болчу вешан бусулба йиш-веший Дела да царна а мел бели вай. Бало беза, ши бала кхачо беза Делан элчанна, устазийн кара дӀа а бели вай. Везан Дела, воккхун Дела, тахана Дела кӀестаг меттахӀоттадай, ца хиънарг кхочушдай, тхоьгара доккха совгӀат-салам дан и мел оцу Рамзан сина, дегӀана совгӀат дан дӀакхача белахь. И мел бахьана долуш, барехь Ӏазапе валахь, барехь Ӏазапе хьалхаваккхалахь. Даржехь, мулкехь сагӀа валахь, даржехь, мулкехь лакхаваккхалахь. Хьайн къинхетамах, элчан шапаӀатах, устазийн, овлияийн гӀорцнах дӀавахана Рамзан тӀедогӀу долу тхо а ма далахь, везан Дела. Амин. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Хьамзат, ваккхалахь, барз. السلام عليكم يا سلام، ما شاء الله.